Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qarekeń, waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qarekeń. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qarekeń, waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qarekeń. Aǵayin-tuwısqanlarımız, alıstan jaqınnan kelgen búgingi toyımızdıń áziz miymanların ishte keńnen jayılǵan dasturxan átirapına mirát etemiz. Birazdan soń toyımızdı baslandıramız, ázizler. Xosh kelipsizler, toylar toylarǵa ulassın deymiz. Búgingi toyımızdıń áziz miymanları bolıp kelip atqan bárshe-bárshe miymanlarımızǵa xosh kelipsizler deymiz. Sırtta turǵan bárshe aǵayin-tuwısqanlar, alıstan jaqınnan kelgen bárshe-bárshe miymanlarımızdı ishte keńnen jayılǵan dasturxan átirapına mirát etip qalamız. Toylar, jaqsı kúnler bárshege qutlı, múbárek bolǵay deymiz. Ey, Azamat, suwǵa ótip kórshi, datchik aylanıp tur ma? Azamat! Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli búgingi toyxanamızdıń áziz miymanları, jası úlken aqsaqallı aǵalar, aq jawlıqlı apalar, analar, xosh kelipsizler, toylar, jaqsı kúnler bárshege qutlı múbárek bolsın deymiz, marhamat. Abat aǵamız hám de Zamira apamızdıń shańaraǵında búgingi baslanıp atqan quwanıshlı toylar, toyları qulasqay, kelinip atqan kelinimizdiń iz-ayaǵı jarasqay, xızmetleri buyırǵay. Ilayım, hámmeniń shańaraǵında usınday toylar bolsın deymiz, marhamat. Jası úlken aǵalarımızdan ruxsat bolsa, toyımızdıń sazların baslandıramız, ázizler. Baslanıp atqan toylar, toyları qulasqay deymiz. Alıstan, jaqınnan kelip atqan bárshe miymanlarımızdıń qádemlerine gúller pitkey, nurlar jawǵay. Qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolǵay, juptılıqları máńgi bolǵay deymiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Kelip atqan miymanlarımızdıń qádemleri qutlı qádem bolsın. Qutlı bolsın, oshaq jigit-aw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman tilek oylarıńız-aw, oylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Kóp ishinde jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Aw, ahe, aw, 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 ahe. Tazalıńda may qaynasın, qumalıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın. Jáne bolǵay-aw toylarıńız, tórińde aqlı shawlıqlar oynap, jáne bolǵay-aw toylarıńız. Aw, ahe, aw, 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 ahe. Biz otırmız toyxanada, waqtımız bolıp zıyada, hawazları jańlap dúnyada, jáne bolǵay-aw toylarıńız. Hawazlar jańlap dúnyada, jáne bolǵay-aw toylarıńız. Aw, ahe, aw, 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 ahe. Appaq shashlı analarım, aqsaqal aǵalarım, aqıl berer danalarım, qutlı bolǵay-aw toylarıńız. Aqıl berer danalarım, jáne bolǵay-aw toylarıńız. Aw, ahe, aw, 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 ahe. Aw, ahe, aw, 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 ahe. Salamat bolıńlar, marhamat, jáne toyxanamızǵa oń bolsın aytıp kelip atqan bárshe-bárshe miymanlarımızdıń qádemlerine gúller pitkey, nurlar jawǵay dep otırıp. Ájayıp sazlarımızdı toyımızdıń áziz miymanlarınıń húrmetlerine baǵıshlaymız, marhamat. Toylar, toylar bolasqay deymiz, marhamat. El quwanǵan kún bar, ketip qayǵı-ǵam. Baxtımızǵa jandı máńgi nurlı sham. Sol sáne esimde saqlanar mudam. Keliń, doslar, márhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Sol sáne esimde saqlanar mudam. Keliń, doslar, márhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Aydın aǵash qolı saya jerim bar. Qoshqın aqa sazlı-aw, miynet jerim bar. Hár bir japıraǵında mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Hár bir japıraǵında mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Miynetimniń miywaları mazalı, asıwlı, asıwlı eldiń qazalı. Keliń, kóriń, taǵamları mazalı. Keliń, doslar, márhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Keliń, kóriń, ráhátti, mazalı. Keliń, doslar, márhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Aydın aǵash qolı saya jerim bar. Qoshqın aqa sazlı-aw, miynet jerim bar. Hár bir japıraǵımda mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Hár bir japıraǵımda mańlay terim bar. Keliń, Dásturxanıma doslar shaqıraman, bayram toyıma. Keliń, doslar, márhamat, dásturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Toyxanamızǵa kelip atqan bárshe-bárshe miymanlarımızǵa xosh kelipsizler dep otırıp, ájayıp sazlarımız jáne toyımızdıń áziz miymanlarınıń húrmetine ushın dawam etemiz. Raxmet. Ashıqlardıń jolı bar, súymegenge sálem joqdur. Sulıwlıqta seniń menen bas baylasar sánem joqdur. Sulıwlıqta seniń menen bas baylasar sánem joqdur. Ashıq tappas óz halına, qanat eter qıyalına. Mashaqatsız wısalıńa jetsem degen dámem joqdur. Mashaqatsız wısalıńa jetsem degen dámem joqdur. Mashaqatsız wısalıńa jetsem degen dámem joqdur. Kelmeli ketpeli dáwran bizden ótip, sizde qalǵan. Men bayǵus dártinen janǵan, biydártlerge bálem joqdur. Men bayǵus dártinen janǵan, biydártlerge bálem joqdur. Búlbil asar gúl jamalın, sırtım pútin, ishim jalın. Ashıq Ayaz arzıw halın xatqa salar qálem joqdur. Ashıq Ayaz arzıw halın xatqa salar qálem joqdur. Ashıq Ayaz arzıw halın xatqa salar qálem joqdur. Biydártlerge bálem joqdur. Súymegenge sálem joqdur. Toylar, toylar qolasqay taǵı da. Kelip atqan bárshe-bárshe miymanlarımızǵa xosh kelipsizler dep otırıp, ájayıp sazlarımızdı etemiz, marhamat. Al, ataǵamız, Zamira apamızdıń baslap atqan toyları bárshege múbárek bolsın. Kelgen miymanlarımızǵa xosh kelipsizler deymiz, marhamat. Hawaz qosıp birge duwtar tarına, nama jılaǵanday inkar yarıma. Íshqı lirikasın salıp yadıma, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Qulaǵıńa móldir ey, sırǵańdı tawǵıl. Túsinermen bálkim shertken sazıńa, búlbil seslerindey-aw xosh hawazıńa. Ashıqtı bánt etken jılwa nazıńa, izlegen ıshqımdı, ey, qashan aytaman? Jaslıq sırlarımdı, ey, jazdım xatıma, gúldáste sıyladım arnap atıńa. Sizge degen ıshqı muhabbatım-aw, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Sizge degen ıshqı muhabbatım-aw, bir awız sózim bar, ey, qashan aytaman? Bir awız sózim bar, qashan aytaman? Toylar, toylar bolasqay taǵı da. Toyımızdıń áziz miymanlarınıń húrmeti ushın ájayıp sazlarımız, raxmet. Sulıw júzińdi kórgenmen, ıshqı bunsha azap eken, yar. Ózim ayta almastan júrgenmen, sezimlerim jeter me eken, yar? Sulıw júzińdi kórgenmen, ıshqı bunsha azap eken, yar. Ózim ayta almastan júrgenmen, sezimlerim jeter me eken, yar? Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Orınlasam aytqan gápińdi, qushaǵıma keler me ediń, yar? Toqtatpadıń nege shártińdi, qıynalǵanım biler me ediń, yar? Orınlasam aytqan gápińdi, qushaǵıma keler me ediń, yar? Toqtatpadıń nege shártińdi, qıynalǵanım biler me ediń, yar? Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Salamat bolǵaysız, saw bolǵaysızlar. Al endi usımanda. Al. Adamzatqa keregi, shadlıǵınan dáregi, niyeti menen tilegi, usınday ullı toy deydi. Jáne bir márte kelgen bárshe-bárshe miymanlarımızǵa xosh kelipsizler deymiz. Minekey, búgin tariyxı bay, topıraǵı altınnan baxıtlı insanlar mámleketi bolǵan quyashlı Qaraqalpaqstanımızda, jánnet mákan jurtımızda Alla taalanıń názeri túsken, Qıdır atanıń tabanı tiygen bes qalanıń biri bolǵan Xojalar elinde, Xojalar elinde elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı úlgili shańaraqlardıń biri Abat aǵamız hám de Zamira apamızdıń shańaraǵında kópten kútken ullı toy, minekey, shańaraǵına ayday kelin túsirip, búgin mine eldi jıynap, xalıqtı jıynap, alısına at jollap, jaqınına xat jollap, usınday ájayıp miymanlardı jıydırıp, toy baslap atır, ázizler. Baslap atqan toyları jáne bir márte bárshege qutlı múbárek bolsın deymiz. Al endi, olay bolsa, búgingi toyımızdı ózleriniń aq tilek, pátiyalar, duwaları menen ashıp beriw ushın húrmet penen ortamızǵa usı áwladtıń jası úlkenleri, awılımızdıń jası úlken aǵaların mirát etip qalamız, marhamat. Atların atap ótetuǵın bolsaq, awılımızdıń imamı, awılımızdıń mollası Niyetbay aǵamız keleyik, marhamat. Jası úlkenler qatarında Qurbanbay aǵamız bar, Hásen aǵalarımız bar, Zamira apamız tárepten. Qala berse, usı Qańlılar áwladınan jası úlkenlerimiz Meńlibay aǵa, Qádirbay atlı aǵalar keleyik, marhamat. Ájayıp aq tilek, pátiyalar, duwaları menen búgingi toyımızdı ashıp beriwlerin soranıp qalamız, marhamat. Atları atalǵan aǵalar keleyik, marhamat. Awılımızdıń imamı, awılımızdıń mollası, jası úlken aqsaqalı Niyetbay aǵamız keleyik, Qádirbay aǵa bar. Zamira apam tárepten Hásen aǵa, qala berse, jası úlkenler qatarında Meńlibay aǵa, Qádirbay atlı aǵalarımız keleyik, marhamat. Endi mına biziń jas úlkenlerimiz shıǵaman degenshe aralıqta mına jaslarımızdıń murındıq apası kelgen bolsa, qala berse, usımanda jas úlken apalarımızdan iltimas etemiz. Kelindi áste ǵana aqırın bet asharǵa tayarlay bereyik. Mına tórt kóz túwel, aǵayin-tuwısqanlar barında eldi kelin menen, kelindi el menen tanıstırayıq. Apalar, jeńgelerimizden iltimas etip qalamız. Kelinniń qaptalına aǵayinnen bir kelin, qońsılardan bir kelin, qala berse, bet ashardıń tayaǵın uslaytuǵın kishkene balalarımızdan tayarlayıq. Berman qaray ap shıǵa bereyik kelinlerdi. Keleyik, Niyetbay aǵamız keldi, Qurbanbay aǵa, Hásen aǵamız keleyik, Meńlibay aǵa, Qádirbay aǵalarımız keleyik, marhamat. Mına Qurbanbay aǵa ma? Hásen aǵa ma? Keliń. Qurbanbay aǵamız qayda? Qurbanbay aǵa. Qureke. Keliń, aǵa. Keliń, awa, aǵalar. Keleyik. Raxmet, muzıka. Asqar tawda asıl kóp, atalı sózde aqıl kóp. Atadan aqıl almaǵan ómiri óter batıl bop deydi. Minekey, kóp jasaǵan shejire, hár jası bir ójire, burınǵınıń nusqaları, aqıl sózdiń ustaları, jası úlken aqsaqallı aǵalarımız keldi. Usı aǵalarımızdıń aq tilek, pátiyalar, duwaları menen búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalap alsaq. Xosh kelipsizler. Jáne bir márte toylar bársheńizge qutlı, múbárek bolǵay deymiz. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام سيدنا ومحمد وآله وأصحابه أجمعين. Bútin álemniń jaratıwshısı, hár nársege qádir, qúdireti kúshli, qásiyetli, miyrim-shapaǵatlı Alla taalamızdıń jıl 12 ayınıń ózine jarasa qásiyeti, páziyleti bar. Ózlerińiz gúwa bolıp turǵanday, házir, minekey, Erejep ay degen ay keldi. Erejepten keyin Shaǵban, keyin Ramazan. Usı qutlı aylardıń ishinde Qańlılar awılına, Tólegenovlerdiń shańıraǵına iyilip kelin kelip atırıptı. Álhamdulilla, sol kelip atırǵan kelinimiz ózi menen qosa bútin awıl-el xalqımızǵa, óziniń iyilip kelip atqan shańıraǵına amanlıq, esenlik, baxıt, dáwlet, jaqsılıqtıń hámmesin, ilayım, qosıp alıp kelgen bolǵay, Qudayım. Qosılǵan jaslarımız, ilayım, qosılǵanları menen qosa aǵarǵay, xızmetleri bútin el-xalqımızǵa buyırǵay. Alla taalamız jaslarımızdıń nekelerin Adam atamız benen Hawa anamızdıń nekelerindey qılǵay, ilayım. Payǵambarımız Muhammad Mustafa wa sallallahu wa sallama Xadisha anamızdıń nekelerindey qılǵay, ilayım. Háziret Ali menen Patpanikindey qılǵay. Ózlerinen ónip óskey. Jaslar bir baxıtlı bolǵay. Kirip kiyatırǵan, mine, jańa jıl. Jańa jıllar jarılqaǵay, eski jıllar esirkegey. Jańa jıldan jańa jılǵa jańalıqlarım kóp bolǵay, Qudayım. Álhamdulilla, bunıń hámmesi hám tınıshlıqtıń arqasında. Alla taalamız hámiyshe el-xalqımızdıń tınıshlıǵın bergey. Xalqımızdıń ırıs-nesiybeleri mol bolǵay, Qudayım. Hár bir shańıraqta usınday jaqsı niyet, quwanısh toylar bolǵay. Toylar toylarǵa ulasqay, ilayım, jaslarımız baxıtlı bolǵay. Usı Tólegenovlerdiń shańıraǵın sıylap kelgen hár bir toyshı qawımnıń shańıraǵında toylar bolǵay. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Toylar qutlı bolsın. Áwmiyin, aǵamızdıń aytıp atqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolǵay. Tileklerimizdi jalǵastıramız. Jas úlkenlerimizden marhamat, bir ájayıp toy tilekleri. Al, mine, búgin berip atqan toylarıńız abat kúyew bala Zamira qarındasımız. Al, oń bola bersin, jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Baxıtlı bolsın, balalar. Seniń ornıń bar, aytsaqshı. Húrmetli miymanlar, xosh kelipsizler. Mine, Abat inim, toyıń oń bolsın. Zamira kelinim, mına kelip atqan kelinleriń qutlı qádemli bolǵay, ózlerine ósip óngey, baxıtlı semya bolǵay, aldıńızda aman bolsın. Elimiz tınısh bolǵay, amanlıq bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, xosh kelipsizler. Mine, búgin Abat inimizdiń usı kelin toyına hámme kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. Qudayım, sol, minekey, qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın. Xızmetleri eki jaqqa da teńnen buyırsın. Toyları toyǵa ulassın. Mına kiyatırǵan, aldımızda kiyatırǵan taza jıllar hám hámmeńizge qutlı bolıp, mudam sol toy ústinde kórise bereyik. Mına toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, jámáát. Qudayım, mına Abatjannıń toyları toyǵa ulassın. Balaları baxıtlı bolsın, ósip ónsin, Qudayım. Úlken semya jetiskey balaları. Ózlerinen kóbeygey, Qudayım. Awılımızdıń toyları jáne kelinler kelip, usınday toylar bola bergey. Hámmeni jańa jıllar menen qutlıqlaymız. Áwmiyin. Bir qol shappat bolsın dep atır, minekey. Aǵalarımızdıń aytıp atqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolǵay, perishteler qulaqlarınan shalınǵay deymiz. Iláyı, áwmiyin. Marhamat, jas úlkenlerimiz, orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alsańız boladı. Usınıń menen búgingi toyımızdı ashtıq dep járiyalaymız. Al endi, jeńgeler, apalar, ne boldı? Kelin tayın ba? Samira apa, kelmey atır ma ele? Qızdı búytip kútpeytin edik ǵo negizi. Murındıq apanıki uyat boldı ǵoy, ya? Keldi ma, ya? Birinshi márte bolıwı ma? Baya bizler hám birinshi márte boldıq, biraq hámmeden burın bardıq. Tezleteyik, tezleteyik, zvonok eteyik, bir gúdik taslań, obratno ózi qaytıp shıǵadı dep atır. Asıqtırayıq. Salamat bolǵaysız. Al endi toyımızdıń iyeleri Abat aǵa, Zamira apamız, keleyik. Kelinler keldi, murındıq apa keldi, endi Abat aǵa kelsin, Zámiyra apamız keleyik. Búgin, minekey, xalqımızda bir ájayıp gáp bar. Bar tabaǵım, kel tabaǵım deydi. Sol aytqanday búgin Abat aǵamnıń aparǵan spiskları, Zámiyra apamnıń aparǵan tawar shashlarınıń keletuǵın kúni. Sonlıqtan usımanǵa jaqın jerge jayǵasıp turıp alayıq. Jas úlkenlerimizden ruxsat bolsa, toy iyeleri, Abat aǵa, Zámiyra apalarımızdan ruxsat bolsa, Abat aǵa. Basa-bas bolıp ketti aǵamız, ya? Keliń, Abat aǵa. Toy iyeleri, Abat aǵa, Zámiyra apa, ruxsat bolsa, jas úlkenlerden ruxsat bolsa, betasharımızdı baslawǵa ruxsat etkeysizler. Jáne bir márte assalawma áleykum. Assalawma áleykum, uzaq-jaqınnan kelgen áziz miymanlar, xanımlar hám de mırzalar. Sálem, zamanlaslar, toy miymanları, shadlı zamanımnıń nawqıranları. Búgin bárshemizge nesip áylep tur Abat aǵamız hám de Zámiyra apamızdıń toy dasturxanı. Erteń toy degennen baslap, mal soyıwǵa keler qassap. Qońsı-qoba jumısın taslap, jıynaladı toyxanaǵa. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqta. Házilleser arasında qaraqalpaq toylarında. Toy ópkesiz ótpeydi, birewlerge xabar jetpeydi. Sonda da sıylasıq ketpeydi qaraqalpaq toylarında. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aq sawlaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında. Saw bolǵay ata-analar, xalqım ushın biy aǵalar, olar úlgi biz jaslarǵa qaraqalpaq toylarında. O, xalayıq, xalayıq, e, xalayıq, xalayıq, ǵawırlaspay, shuwlaspay, sózlerge qulaq salayıq. Kelinshek keldi awılǵa, ıntıǵısıp qarayıq. Bolǵay mına kelinshek awılımızǵa ılayıq. Kelin keldi, kórińler, kórimligin berińler. Kelin kóremen degenler, aw, berman qaray kelińler. Dep sozǵan waqtında qaptalında stajı bar kelinler, ortada turǵan taza túsken kelinge úyretińkirep, dawısımızdı sozǵan payıtlarda bir iyilińkirep turayıq. Ay, salamat bolǵaysızlar. Ay, eneńiz shashıw shashıwda, eneńiz shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, baxıt keldi degen soń, kelip turman, kelinshek, betińizdi ashıwǵa. Jaman jeriń bolmaǵay, jaman jeriń bolmaǵay, jarqın júziń solmaǵay, iyilip túsken esigiń ilayım qapa qılmaǵay. Qazanda mayıń qaynaǵay, qumanda shayıń qaynaǵay. Baxtıń kúlip mudamı, tórińde bóbek oynaǵay. Tórińde bóbek oynaǵay. Bárekella, sonday qılıp, ey, bárekella, jańa túsindim, minekey. Salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar deymiz. Al endi, dáwlet bolǵay úyimiz, dáwlet bolǵay úyimiz, sáwbet bolǵay úyimiz. Kelinshek kelse awılǵa, tarqaydı kewil kúyimiz. Xızmette bolar kún-túni, jası menen ǵarrısı el basqarǵan biyimiz. Tegin emes biraq bul, tegin emes biraq bul, hámmesi seni sınap tur. Qalay eken mına kelin dep bir-birinen sorap tur. Boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına. Jıyılıp kelgen mına pútkil qaraqalpaq xalqına jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, bárekella, salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar deymiz, marhamat. Al endi paydalı jaǵı joq emes, paydalı jaǵı joq emes, azǵantay ǵana, kóp emes. Íqlasıń menen qulaq sal sózime ǵana, kelinshek, bir násiyat aytayın ózińe ǵana, kelinshek. Haywanattıń birisi, haywanattıń birisi at boladı, kelinshek. Sıylaspasań, aǵayin jat boladı, kelinshek. Haywanattıń birisi tana bolar, kelinshek. Shımıldıǵıń betińe pana bolar, kelinshek. Pana bolar, kelinshek. Bárekella, bárekella, salamat bolǵaysızlar deymiz. Gúmbirlegen duwtardıń, gúmbirlegen duwtardıń tarınday bol, kelinshek. Jańa japqan aq biydaydıń nanınday bol, kelinshek. Qol urǵanda kúydirgen jalınday bol, kelinshek. Samarqandtıń 95 shayınday bol, kelinshek. Jaqtılardıń jaqtısı, keń dúnyanıń jaqtısı, tábiyattıń kúni menen ayınday bol, kelinshek. ayınday bol, kelinshek. Al endi paydańdı aytıp baqırsa, paydańdı aytıp baqırsa, tártipke seni shaqırsa, kóz alartıp eneńe, qaltıratpa tiyip deneńe, baqırma maǵan mástan dep, baqırma maǵan mástan dep, qatınǵa baqırar zamannıń ótip ketkeni qashshan dep, современный zaman dep, erkimdi ber maǵan dep, tursań eger tepsinip, onda kúler jurtshılıq, mınawıń qanday adam dep, mınawıń qanday adam dep. Bárekella, bárekella, salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar deymiz. Al endi asfalt jaqın awılǵa, asfalt jaqın awılǵa, tórkinińe barıwǵa, ápermedi kóylek sharshı dep, búytip kún ótkenimnen baysız ǵana ótkenim jaqsı dep, qaydasań tuwǵan awıl dep, mennen jaqsısın tawıń dep, túyinshiklerdi arqalap, kózińniń jasın sorǵalap, kete górme, kelinshek, tórkinge qaray jorǵalap, tórkinge qaray jorǵalap. Bárekella, bilesiz be, kelinshek, bilesiz be, kelinshek, qaylarda edi elińiz, elińdi sıylap, iylep, qaysar qıpsha belińiz. Búgin ǵana kelip tur sınalatuǵın jerińiz, tolayım jurt xalıqqa iyilip sálem berińiz. Ayta bersem ele kóp, basqa jáne ne deyin, aldımda turǵan kelinniń betin ashıp keteyin. Betin ashıp keteyin. Al endi kóp sózdi biz qoyayıq, kóp sózdi biz qoyayıq, kútip qaldı xalayıq. Búgin toyǵa kelipti jaqın menen alıstan, quwanısh penen qayǵını teńdey bólip alısqan. Qáyni menen qaynaǵa, biykesh penen abısın, tanıstırıp óteyik, kimniń jaqın alısın, kimniń jaqın alısın. Ay, bárekella, salamat bolǵaysızlar. Al endi, Abat aǵa, Zamira apa, kelinjanǵa arnalǵan azlı-kem násiyatımızdı ayttıq. Qalǵan jaǵında aqıl-násiyatlar bolsa, usımanda jası úlken aqsaqallı aǵaları bar, aq jawlıqlı abalar bar. Qala berse, minekey, enesi Zamira apam bar. Qalǵan jaǵında aqıl-násiyattı ózińiz bere beresiz, yaqshı ma? Bilmegen jerleri bolsa, áste bildire beresiz. Túsinbegen jerleri bolsa, túsindiresiz. Kórmegeni bolsa, kórsetesiz kózine. Yaqshı dep tur ǵo. Apam búgin albıraǵannan ne aytsań hám yaqshı dep tur. Álbette, bul toy házilleri. Házillerimiz toyǵa jarasın deymiz. Al endi sálemnamamızdıń qalǵan jaǵında usı áwladtan erte ótken marhumlar bar, marhumalar bar. Áne, usı marhum, marhumalardıń ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, kelinlerdiń sálemin qabıl alayıq, marhamat. Xalqımda meniń naqıl bar, xalqımda meniń naqıl bar, óli sıylaǵan bay bolar. Iyilip sálem berseńiz, izinde qalǵan urpaqlar kewilleri jay bolar. Ul-qızları óspekte, ul-qızları óspekte, úlkenlerge teńelip, marhum bárshe insanlar bizler ushın teberik. Aramızdan erte ótken marhum Tilep aǵamız bar, Tájixal marhuma analarımız, Ábdimurat marhum aǵalarımız, Qıdırbay marhum aǵalarımız, Tillaxan marhum apalarımız, Artıqbay, Rimbay, Ulbiyke marhuma apalarımız, Íqlıyma marhuma jeńgelerimiz, Jiyengúl, Sabır, Sapargúl atlı marhuma apalarımız, Amaniyaz marhum aǵalarımız, Maqset marhum aǵamız, Jumabek marhum, Sársenbay marhum aǵalarımız, Ótebiyke marhuma apalarımız, Íqlıyma marhuma apalarımızdıń ruwxların shad áylep, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Raxmet, salamat bolǵaysızlar. Ya Alla, ya Alla, Jaratqan jamanlıqqa jazbasın. Qudayım tek ǵana jaqsılıqqa baslasın. Áweli Alla ońlasın, payǵambar bolsın joldasıń. Ótkenlerdi oylasaq, áwladlar bizdi qollasın. Ákem dep, anam dep esine alǵan hár bir jandı eki jalǵan dúnyada da qorǵawshı bolıp payǵambar qasına alsın. Táńirimniń ózi ońlasın, áwliyeler bizdi qollasın. Shamshıraǵın jaqqanday tas qábirdiń ishinde tas búrkenip jatqan marhum jeti atańızdıń biri bolǵan marhum quda aǵalarımız qala berse. Raxmet marhum quda aǵamız, Bazarbay marhum aǵalarımız, Mırzagúl marhuma apalarımız, Maqset marhum aǵalarımız, Baǵda marhuma apalarımız, Murındıq qızları, Gáwhar marhuma qızlarınıń ruwxların shad áylep, Jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Raxmet, toylarda qaytsın, ilayım. Jatqan jerleri jaylı, topıraqları torqalı bolǵay deymiz. Ruwxıń shad bolıp kóter basıńdı, ruwxıń shad bolıp kóter basıńdı, qapa bolıp shıqpa qara qasıńdı. Húrmetleymiz mudam seniń atıńdı, bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Máńgi óshpestey atıń qalıp tur, perzentleriń oylap seni nalıp tur. Úylengen ullarıń, uzatqan qızlarıń eske alıp tur. Bul dúnyada áwladıń bar marhumlar, bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Jáne de aramızdan erte ótken marhum qońsı aǵa-apalarımız, Jumamurat qońsı marhum aǵalarımız, Jarılqaǵan marhum aǵalarımız, Gúlxan marhuma apalarımız, Xalıqnazar marhum aǵalarımız, Aqıl marhuma apalarımız, Qálligúl apa, Xojamurat marhum aǵalarımız, Xanımjan marhuma apalarımız, Mańǵıtbay marhum aǵalarımız, Tamara marhuma apalarımız, Tilepbay marhum aǵalarımız, Shegebay marhum aǵalarımız, Áziyra marhuma apalarımız, Begdulla qońsı marhum aǵalarımız, Jolımbet marhum aǵalarımız, Sháriypa marhuma analarımızdıń ruwxların shad áylep, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Jasamay tolıq jasıńdı, jasamay tolıq jasıńdı, sum ájel qaydan asıldı? Allanıń bolıp pármanı, belinde bar edi dármanı. Jańa jettim be degende, orınlanbay kete qoydı-aw ishindegi ármanı. Eger ózi bolǵanda, kórer edi toyıńdı, quwanar edi biyshara, kórip seniń boyıńdı. Júriń, júriń, júriń dep, toylarda oynap kúliń dep, bar bolǵanda Usmanda turmas pa edi-aw kúlimlep. Jáne de aramızdan erte ketken marhum úlken atańız, úlken enelerińiz, marhum Tájibay aǵamızdıń ruwxların shad áylep, marhuma Abadan anaxanımızdıń ruwxların shad áylep, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Raxmet, salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar. Ilayım, ótken marhum-marhumalarımızdıń ruwxları shad bolǵay, topıraqları torqadan bolǵay deymiz. Óli sıylaǵan bay bolar, óli sıylaǵan bay bolar, ólini tiri sıylamay, el bolmaydı, kelinshek. Jáne de usı aramızdan erte ketken, kesh ketken, atları atalǵan, atalmay qalǵan marhum-marhumalardıń ruwxlarına jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Marhumlarımızdıń jatqan jerleri jaylı, topıraqları torqadan bolǵay deymiz. Al endi, ilayım, qalǵan jaǵında hesh kim aramızdan bir-birin joytpay, usınday quwanıshlı kúnlerde, usınday toylarda quwanıshtı birge bólisiw nesip etkey deymiz. Ilayım, qalǵan jaǵında kórgenlerimiz toy, ishkenlerimiz shay, tórt túligimiz say. Búgin toyǵa kelgen miymanlar, shetinen shirip atırǵan, bay bolsın degen niyeti barlar bolsa, bir toyxananıń húrmetine qol shappatlap, xoshametlep otırayıq. Toylar, toylar ulasqay. Náwbet jası úlken aqsaqallı aǵalar, aq jawlıqlı apalar menen dawam etemiz, ázizler. Al endi úlken ata-ene atanǵan, úlken ata-ene atanǵan, miynette bolǵan qaharman, ul ósirgen uyada, qız qondırǵan qıyaǵa, házir húrmetli pensiyada, kóp jasaǵan shejire, hár jası bir ójire, burınǵınıń nusqaları, aqıl sózdiń ustaları, jası úlken aǵaları bar, apaları bar, Qurbanbay, jası úlken aǵalarımız Tursın apa ma? Tursın apalarımız Perdebay, Roza, Ayapbergen, Gúlbahar, Gáwhar, Shúkirjan, Qutlımurat, Sárbinaz, Berdaq penen Gúlistan, Tursınbay atlı atlar atalǵan jası úlkenlerge iybe saqlap, iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, marhamat, jası úlkenlerimiz Qurbanbay aǵa, Tursın, Perdebay, Roza, Ayapbergen, Gúlbahar, Gáwhar, Shúkirjan, Qutlımurat, Sárbinaz, Berdaq, Gúlistan, Tursınbay jası úlkenlerge búgingi toylar, búgingi quwanıshlar jáne bir márte oń bolsın deymiz. Xosh kelipsizler, salamat bolǵaysız, toylarda qaytqay deymiz. Al endi toy dabılın qaqtırǵan, toy dabılın qaqtırǵan, joqtı bardan taptırǵan, alısına at jollap, jaqınına xat jollap, usınday ájayıp miymanlardı toyxanaǵa jıydırǵan húrmetli qáyin atańız Abat atlı aǵamızǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Abat aǵa, salamat bolǵaysızlar. Al endi, kelinjan, saǵan aytarım, kelinjan, saǵan aytarım, kirletpe hesh waqıtta kewilińdi, sanańdı. Qáyin eneńdi solay kór, qalay kórseń anańdı. Toltıradı ol seniń kemisińdi, shalańdı. Baqshań bolar qáyin ene, baǵatuǵın balańdı, dep, qáyin eneń Zámiyra atlı apamızǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek, bárekella. Abat aǵa, awa. Abat aǵa, qáyin ataları, Zámiyra apa, qáyin eneleri. Búgingi toylar jáne bir márte oń bolǵay, quwanıshlar uzaǵınan bolǵay deymiz. Salamat bolǵaysız, toylar da qaytsın deymiz. Al endi aralap awıl-aymaqtı, aralap awıl-aymaqtı murındıq ata-ene saylaptı. Órnek alsın ballarım dep keleshegin oylaptı. Tosattan perzentli bolǵan soń júzleri gúldey jaynaptı. Búgin, minekey, shadlı toydı toylaptı dep murındıq ata, murındıq apalarıńız Ruslan menen Gúlqumar atlı murındıq ata-eneńe iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, murındıq ata, murındıq apa, mınaw ǵo bárin búldirip júrgen, ya? Hámmeni kúttirip qoyıp, salamat bolǵaysızlar, xızmetleri buyırǵay deymiz. Al endi usımanda qáyin aǵa abısınları bar. Anaw turǵan qáyin aǵa, anaw turǵan qáyin aǵań júzleri gúldey jaynaǵan, toy kewilli ótsin dep tek jaqsılıq oylaǵan. Xalıq qatarı kelinjan, xalıq qatarı kelinjan, sizde de bar abısın, abısın menen tez kúnde ájik-gújik tabısın deydi, marhamat. Tuwısqan qáyin aǵa abısınlarıńız Axmet penen Gúmisay, Azat penen Nádira, Jalǵas penen Ziyada, Rústem menen Gúlxan atlı qáyin aǵa abısınlarǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, qáyin aǵaları Axmet, Gúmisay, Azat, Nádira, Jalǵas penen Ziyada, Rústem menen Gúlxan atlı qáyin aǵalarǵa. Al endi usımanda qáyin apa jezdeler, самый опасный qáyin apalarıń boladı, kelinjan. Toy dep xabar barǵan soń, toy dep xabar barǵan soń, gúldey jaynap apalar keler úyge tum-tustan. Apalarıń kelgende qabaǵıńnan qar jawıp, bolmaǵay úyde zimistan. Mereke degen, toy degen, mereke degen, toy degen hámmege de gez keler. Gilbajalar jıyılıp, tórkin jaqqa tez keler. Tez kelmese, álbette, ózlerine sóz keler. Tuwısqan qáyin apa jezdelerińiz Shınıbay menen Sulıwxan, Murat penen Ayımjan, Murat 1, Murat 2 dep qoyıptı mına jaqta. Terminator 1, Terminator 2. Murat, Ayımjan, Murat, Amangúl, Rita, Kamila, Izimbet penen Ziyada, Bahadır menen Mexribanu, Tamara menen Zamira, Gúlzada, Jámiyla, Ulbos atlı qáyin apa, Gúlayım, Gúlziyra, Gúlsánem, Áziyma hám de Elmira atlı bir qatar qáyin apa jezdelerge iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, qáyin apalar, xosh kelipsizler deymiz. Al endi usı toyımızdıń áziz miymanları, toyımızdıń áziz miymanları, toy sizlerge oń bolsın, toylap kelgen qudalar, qudalardıń sawlatına hesh nárse joq teń keler dep, minekey, qız alıp qız berisken, qushaq asha kórisken, quda-qudaǵaylar júr mine, formaları kelisken. Toyxanamızdıń quda-qudaǵayları, Qálligúl qudaǵay apamız, Qurbanbay quda aǵalarımız, Ulman atlı qudaǵay apaǵa, Orazbay, Ziywar, Azamat, Almagúl, Biybigúl atlı quda-qudaǵaylarǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, al endi náwbet dayılarǵa deydi, marhamat. Keldi búgin toy toylap, keldi búgin toylap. Ay, mına quda aǵaları ma? Qudaları ma? Áy, jezdeleri. Jańa jetip bardı ma deymen jezdelerge. Salamat bolǵaysız, xosh kelipsizler. Jezde, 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 нужны везде. Как раз usınday aqsha kerek gezde dep tayın turǵan jezdelerge. Toylar jáne bir márte oń bolǵay deymiz. Keldi búgin toy toylap, Keldi búgin toy toylap tuwısqanlar, dayılar, húrmetine olardıń keń dasturxan jayılar. Baqsınıń bas namasın alatuǵın da usı dayılar, jarısa qoysa jiyenler aqsha menen mayırar dep, dayılarıńız Asqar, Bayram, Nadira, Gúlápiza ma? Gúlápiza, Úmit, Miyras, Nurniyaz, Zákir, Bekniyaz, Orazbek, Ádilbek, Muratbek, Timur hám de Gúlnara atlı atlar atalǵan dayılarǵa iybe saqlap, iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, dayıları, dayı apaları, dayı jeńgelerine xosh kelipsizler deymiz. Al endi náwbet bólelerge keldi. Toy sizlerge oń bolsın. Toy sizlerge oń bolsın. Toylap kelgen bóleler, bólelerdiń sawlatına hesh nárse joq teń keler deydi marhum ata. Tórt ayaqlı da bota tatıw, eki ayaqlı da bóle tatıw dep, tatıw bolıp kelip turǵan bólelerińiz bar. Qádirbay atlı bólege Boldıgúl, Gúljahan, Záwre menen Ziywar, Baxtiyar atlı bóleler Tilewbay plyus Sveta, Shaxriz, Jumabay atlı bólege Salamat hám de Sadıqqa Nargiza atlı bóleler, qala berse, usı alıstan at terletip Xorezm wálayatınan kelgen bárshe bóleler, Gúrlán rayonınan kelgen miymanlar bar. Bóleler Tursınbay, Jumanazar, Áliysher, Xurshid, Ǵayrat penen Rústem, Jumagúl ámmási. Ámma keldi, hámma keldi dep, Jumagúl ámmási. Ziborjan ba, Ziborjan? Ziborjan ba? Ziborjan, Malika, Muhabbat, Kamila, Sharafatxon, Elmira ma? Elmira, atlar ata, Gúrlánnan kelgen, xosh kelipsizler. Salamat bolǵaysız, bóleler, xosh kelipsizler deymiz, marhamat. Saw bolǵaysızlar, toylarda qaytqay. Al endi jiyenlerge náwbet jetti. Jiyen tarsa dayıǵa súyener degen naqıl bar. Jaqınlıǵı sonshelli birin-biri maqullar. Jiyen degen sınshıl boladı, aytpasań dawdı saladı. Jiyenlerge bir jaqsılap sálem ber, kewilleri shalqıp toladı deydi. Jiyenleriń Timur plyus Gúlmira, Nurbol menen Indira, Jetker menen Bayan sulıw, Sultanbek, Sharapat, Ájiniyaz, Nigara, Húrliman, Erbol, Muhabbat jáne de Gózzal atlı jiyenlerge iybe saqlap, iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, bárekella, salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar. Xorezm wálayatı, Gúrlán rayonınan kelgen bóleleri, xosh kelipsizler jáne bir márte. Al endi náwbet qáyinlerge. Jeńge qáyin dos bolar, jeńge qáyin dos bolar, bir-birine es bolar. Mırzaǵa dep sıylasań, qáyinniń isi bes bolar. Aqjigit te, basqa de, ne deseń de, qáynim de. Jaqsı attı qoysań sen, baxıtlı bolar qáyniń de. Qáyinleriń Bahadır, Sapar menen Muratqa, Dáwlet atlı qáyinler, Rashid, Muwsa, Raman, Mırza, Erkinbay atlı qáyinler, Behruz benen Muratqa, Ruslanǵa, Maqsetke, Muhammedjan, Artur, Grigoryan dep kete berseń arı qaray. Atları atalǵan qáyinlerge iybe saqlap, iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Mınaw jańa Xorezm ba? Ay, bárekella, kúni menen sizlerdi aytsaq boladı ǵoy, kóz tiymesin. Al endi náwbet biykeshlerge deydi. Sóylese sózi dım tatlı, sırlasıń bolar qımbatlı. Biykeshleriń júr mine, Gúlparshınday sımbatlı. Biykeshleriń Feruza, Húrliman, Rayxan, Shaxnoza Banu, Sahibjamal, Nurjamal, Shaxsánem, Biybinur, Albina, Aqsúngúl, Shaxzada, Sahibjamal atlı biykeshlerge iybe saqlap, iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Ay, biykeshleri, salamat bolǵaysız, saw bolǵaysızlar deymiz. Al endi qáyin atańız Abat aǵamızdıń qurbı-qurdas joraları bar. Iyile beriń, kelinshek, iyile beriń, kelinshek, belińizdi taldırmay. Usımanda qáyin atań Abat aǵamızdıń qurdasların sálemnamadan qaldırmay. Abat aǵamnıń joraları, qurdasları Mırzaǵaliy, Dáme, Baqbergen menen Sapargúl, Tóre plyus Zamira, Ádil menen Mexriyǵa, Erbol menen Dilnazǵa, Gúlshatqa, Rústem hám de Feruza atlı qáyin ata-eneńizdiń qurbı-qurdas joralarına iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek. Qala berse, Mırzabek atlı qurdasları bar. Salamat bolǵaysızlar. Qurbı-qurdas joraları, xosh kelipsizler deymiz. Ay, raxmet. Baqbergen aǵa, siz sonday qılǵannan keyin basqalar ne qılmaydı? Uyat boldı-aw. Bir jaǵınan ırat boldı-aw, ya? Ay, salamat bolǵaysız, saw bolǵaysızlar, qurdaslar, xosh kelipsizler deymiz. Al endi, qaysı birin aytayın, qaysı birin aytayın, qay mánige tartayın, usımanda, minekey, qáyin atańız jáne de Abat aǵamızdıń kollektivi, Xojeli elektroset kollektivti sálemnamaǵa tartayın. Mınaw ne, bir atlardı atıp aytpaytın bolıp qaldıq pa, Abat aǵa? Общий ayta bereyik pa, ya? Общий Abat aǵamnıń Xojeli elektroset kollektivine iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Baǵana júrip edi ǵo bári, ya, mına jerde jıbırlasıp. Banketnıyǵa kirip, kirip ma? Salamat bolǵaysızlar, kollektiv jámááti, xosh kelipsizler deymiz jáne bir márte. Al endi, kostyumine sádep qaqqan, kostyumine sádep qaqqan, biri epshil, biri shaqqan, birewleri sigaret, birewleri nasıbay atqan, birewleri kalyan tartqan, izin ayta bermey-aq qoyayın, mına izi buzılıp baratır ǵo. Qullası, ómirlik joldasıń Ázizjannıń joraları Nurik penen Ziyada, Timur menen Gúlxanǵa, Atamurat, Shiyrinǵa, Razzaq penen Shınaray, Saparbay menen Sanawar, Matjan menen Ziyada, Kewlimjay, Baxıt, Saparmurat, Aybek, Salamat, Azada, Islam, Asad atlı qurbı-qurdas joralarǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Jáne de usımanda Ázizjannıń joraları bar. Beruniyden kelgen, ay, salamat bolıńlar, toylarda qaytsın. Beruniyden kelgen joraları Sánat jorasına, Asad jorası, qala berse, Ázizjannıń ármeskiyi Nurtay atlı joralarına iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Al endi qaysı birin aytayın, qaysı birin aytayın, qay mánige tartayın, usımanda, minekey, Abat aǵamızdıń myas-kombinattaǵı qurbı-qurdas joraları bar, sálemnamaǵa tartayın. Общий kombinattan kelgen qurbı-qurdas joralarǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Salamat bolǵaysız, saw bolǵaysızlar. Al endi, awılımızdıń biyleri dep qoyıptı. Awılımızdıń biyleri jaman emes kúyleri. Kelgen bárshe miymanǵa tayar eken úyleri. Atadan qalǵan naqıl bar, burınǵınıń gápi bar. Ózińe jaqın qońsını deydi pulǵa satıp al. Qońsıń bolsa uyatlı, aǵayinnen zıyatlı. Awılımızdıń biyleri Jumabay biy aǵamızǵa, Asamatdin biy aǵalarımız, Quwan biy aǵalarımızǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Al endi dizerlep qamır iylegen, dizerlep qamır iylegen, oshaq qazandı biylegen, kepkir kúydi moldan bolǵan, qaltaları pulǵa tolǵan, qońsı nan japqan, bawırsaq pisirgen apalarımız bar. Qońsı apalar Amangúl apa, Zúláyxa apa, Baxtıgúl apa, Shiyrin apa, Tazagúl apa, Begzada apa, Almagúl, Sapargúl apa, Qalxan apa, Peruza apa, Gúlnar apa, Orıngúl apa, Klara apa, Roza apa, Gúlistan, Ramuza, Injigúl, Shınar, Nargiz, Jarasqan, Mehri, Dilfuz, Dilaram, Gózzal, Zuxra, Biybisara, Páriyda, Palzada, Tazaxan, Húrliman, Naǵıyma, Gúlnara, Gúlbahar, Oliya atlı qońsı nan japqan, bawırsaq pisirgen apalarǵa iybe saqlap iyilip, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella. Bárekella, salamat bolǵaysızlar. Al endi aspandaǵı ayıńız, aspandaǵı ayıńız, súyip qosılǵan jubayıńız, ómirlik joldasıńız Ázizjanǵa iyilip, tek ǵana ortadaǵı kelinjan, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, Ázizjandı qaldırma degen, minekey, usı Ázizjan ómirlik joldasıńız. Awa, házir bet ashardan keyin, áy, salamat bolǵaysız, qońsı nan japqan, bawırsaq pisirgen apalar, xosh kelipsizler. Salamat bolǵaysız, saw bolǵaysızlar. Al endi, Abat aǵa, mına dápterge túsken aǵayin-tuwısqanlardı ayttıq. Endi, Zamira apa, mına kelinniń betindegi aq jawlıqtı kimge tarttırasız? Tap ózińizden aynımay qalsın dep ózińiz tartsańız hám boladı. Yaq, men ırımlanaman, bir jası úlkenlerim bar deseńiz, shaqırayıq. Betindegi aq jawlıqtı tartayıq. Sen mına balańıń atı kim edi? Mına balaǵa beriń anaw. Al endi, altın alma, duwa al, duwa altın emes pe deydi. Sol aytqanday, minekey, kelinimizge aq tilek, pátiyasın, duwasın beretuǵın jası úlkenimiz tayın turayıq, tuwısqanlardan bir jası úlken bolsın. Abat aǵam tuwısqanları, Zamira apamızdıń tuwısqanlarınan bolsa da. Endi aq jawlıqtı ne qılamız? Ózińiz ne qıla beriń, awa. Alıp turıp maǵan beriń, sóytip sizge men tapsıraman ózim. Áste ana shashın buzıp almań, shash buzıw degen shıqqan házir bas buzıw menen barabar. Abaylań. Ákeliń endi, ákeliń. Endi jası úlkenler keleyik, pátiya beretuǵın jası úlkenler. Al, Zamira apa, mınaw kelinniń betindegi aq jawlıq, ilayım, usı kelinnen aqlıq súygen waqtında roddomnan usı aq jawlıqqa orap alıp shıqqaysız. Yaq, men júdá bir sabırlıman, sabır etemen deytuǵın bolsańız, usı aqlıqtan aqlıq kelin túsirgende betine aq jawlıq qılıp jawǵaysız. Yaqshı ma? Mına aq jawlıq sizge, qádesi bar bizge. Abat aǵamız benen bir oylasıp kóriń. Awa. Endi keleyik, jası úlkenler. Áy, salamat bolǵaysızlar. Jawın menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer deydi. Pátiya beretuǵın jası úlkenlerimiz bolsa keleyik. Aq tilek pátiyaların, duwaların bereyik. Biziń mına jası úlkenlerdiń ishinde Qurbanbay aǵamız bar edi ǵoy. Qurbanbay aǵa, keleyik. Qurbanbay aǵa. Qurbanbay aǵa bar ma? Shaqırayıq, awa, shaqırayıq. Pátiyasın bersin. Mına qaynaǵań atı kim? Qádirbay aǵa, siz kele beriń, Qádirbay aǵa, keliń, keliń. Keliń, mına ózimizdiń waqtımızdı ózimiz almayıq. Keliń, aǵa, mına jaqqa keliń. Qádirbay aǵa. Ya, bile, mınaw búgin atın umıtıp ketpegen ba? E, atanı shaqırayıq pa, shaqırayıq. Bolmasa siz berseńiz hám boladı ǵoy. Keliń. Qara murtım, aybatım, qara murtım, ǵayratım, qara murtım turǵanda qaramaytın qay qatın dep. Keliń. Aw. Qayaqta endi ol? Kútip qalamız ǵoy házir. Muzıkanı qoyıp turayıq házir. Hámme oynap ketsek házir. Ózińiz bere beriń de, aǵa. Ol ana gulyanka keterde berer, ya? Marhamat. Kóteriń hámme bilekti. Jası úlken aǵamız beredi pátiya menen tilekti, marhamat. A, Qudayım, Alla. Aytqanım kelsin, bereketin bersin. Quday. Kiyatır ma? Kelsin, kelsin, haw, ya, odan burın nem joq ǵo. Yaq, aw, yaq, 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 yaq. Kelse, pay, pay, mına joram qatırdı mına. Yaq, aw, sen, yaq, sennen burın qalay? Yaq, bere bershi. Yaq, bol. Aha, yaqshı. Qudayım, qosaǵanıńız benen qosa barıp baxıtlı bolǵaysızlar. Úbirli-shúbirli bolǵaysızlar, óngeysizler, óskeysizler. Elde bir jaqsı semyalar bolıp jetise bergeysizler, Qudayım. Ata-anańızdıń aldında eki jaqta da xızmetińiz teńdey bolǵay. Ámin. Áy, Alla, bismillahirrahmanirrahim. Áwmin. Alla qabıl etsin, jarılqasın. Qudayım aytqanım kelsin, bereketin bersin. Qudayım, sol minekey, qosılǵanıńız benen qosa barıń. Baxıtlı bolıń. Mına elimizdiń bir úlgili semyaları bolıp jetisiń. Xızmetlerińiz eki jaqqa teńnen buyırsın. Kiyatqan taza jıl hám hámmege qutlı bolsın. Mına Abatjan hám usınday toylar toyǵa ulasıp, jaqsı kúnlerde otıra bereyik. Ilayım, baxıtlı bolıń. Áwmin. Alla qabıl etsin. Áwmin. Jası úlken aǵalarımızdıń berip atqan aq tilek, pátiyalar, duwaları Alla dárgayında qabıl bolǵay. Al endi usınıń menen, kelinshek, betiń seniń ashıldı, usınday ádiwli shańaraqqa duz nesiybeń shashıldı. Al endi qorasında mal sawǵaysań, tandırında nan japqaysań, 9 ay 9 kúnlerden Jambılshaday ul perzentli bolǵaysań dep, kelinimizge bir shıraylı qol shappatlap, xoshametlep qoyayıq. Kelinlerge ruxsat, náwbet endi qosıq-sazlarımızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa márhamat. Kelgen bárshe-bárshe miymanlardıń húrmetlerine ájayıp shoq-shoq qosıqlar, oyın-zawıqlarımızǵa jalǵastıramız, márhamat. Kim súyer yarsız oylamay, peri. Ala kúz boy, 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 ala kúz boy, boy, ala kúz gel beri, ha, ala kúz gel beri. Aha. Abat aǵamız hám de Zamira apamızdıń bárshe-bárshe qońsılarınıń húrmetine. Toylar, toylar bolasın. Abat aǵamızdıń bóleleri Baxtiyar aǵamız Shımbaydan kelgen. Qala berse, Qádirbay aǵa bóleler. Bólelerdiń sorawları, iltimasları boyınsha dálshe solay Xorezmshe yoshamız, marhamat. Shımbayshı miymanlar, xosh kelipsiz, bóleleri. Baxtiyar aǵa, Qádirbay bóle aǵalarımız. Ey! Ye! Qaychaman ambari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqutmisay, qaysi kon gavhari? Sohibanda bulut tur, husn olaminda bari. O'zing solding qalbima, kirma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorisan? Qádirbay aǵamızdıń húrmetleri, shımbóleler, yoshamız, jáne de shımbayshı miymanlarımız. Baxtiyar aǵamızdı. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib iymanib. Asringni bayon ayla, yetmay yo'lingda halak. Qaytib kelding yonima, bergil o'zingdan darak. Shımbay miymanlarımız, Eshamız, qáne, Baxtiyar aǵamız. Bóleler, yaqshılaw. Kimni sever yarsań, zorla mańa ayt beri. Mańa bir baba, mańa bir baba, mańa bir baq, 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 mańa bir baba. Tawlar basında appaq-appaq qar bar eken. Yúzińdegi qıp-qızıl ay alma kabi nar eken. Ishki aybat kákilleriń bar eken. Kóksińdegi diymeli jup qosha anar eken. Kimni sever yarsań, zorla mańa ayt beri. Mańa bir baba, mańa bir baba, mańa bir baq, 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 mańa bir baba, mańa bir baba, mańa bir baba, mańa bir baq, baq, baq. Ey, Eshamız, qáne, haw. Barǵan bárshe miymanlarımızdıń. Hey, Eshamız, haw. Bárshe qońsı apalarımızdıń húrmetleri, Shımbay kelgen aǵayin. Bekan aǵalarımız, Tazagúl apamızdıń húrmetleri ushın, haw, qońsılar. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp. Hey, Eshamız, qáne, qońsılardıń húrmetleri, Shımbay. Joq, joq deme, janım, sen ushın. Bekan aǵalarımız, Tazagúl apamızdıń húrmetleri ushın. Joq deme, janım, janıńa bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım, janıńa bara beremen. Taǵı da qayta-qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, namasız seni shayqaǵan. Taǵı da qayta-qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, namasız seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım, janıńa bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım. Hey, Eshamız, qáne, qońsılardıń húrmetleri, Shımbay. Aha. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım, janıńa bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq deme, janım, janıńa bara. Oyın uzaqlansın hám jáne óshede Amaniyazovlar shańaraǵınıń húrmetleri ushın. Shortanbayshı miymanlarımızdıń húrmetleri, Mariya Amaniyazovlar shańaraǵı. Shortanbaydan kelip atırǵan miymanlarımız, ey, yashańız, qánekey, jáne de bárshe qońsılardıń húrmetleri, Mariya. Sheyirmeni ataman, qapshıp alıp tur oyna. Qońsılar, yashańız. Sheyirmeni ataman, ey, qapshıp alıp tur oyna. Hámmege óziń kórsetip, sepship alıp bir oyna. Hámmege óziń kórsetip, sepship alıp bir oyna. Oyna, oyna, sheyirmeni ataman. Alaman deseń, 1 millionǵa sataman. Oyna, oyna, sheyirmeni ataman. Ey, zor oynasań, arzanıraqqa sataman. Súydi janı qıynamasań esap emes, sheńek bolıp oynamasań esap emes. Súydi janı qıynamasań esap emes, sheńek bolıp oynamasań esap emes. Elekte suw qatnaǵandın qıstanıp, elekte suw qatnaǵandın qıstanıp, ushıp qonıp yayramasań esap emes. Dállep piship oynamasań esap emes. Oyna, oyna, sheyirmeni ataman. Alaman deseń, 1 millionǵa sataman. Oyna, oyna, sheyirmeni ataman. Ey, zor oynasań, arzanıraqqa sataman. Kózim tústi kóynekte zárińizge, hesh kettim bashtaǵı párińizge. Kózim tústi kóynekte zárińizge, hesh kettim kóp bashtaǵı párińizge. Apa, biyxabardan bolıń oynayman dep, apa, biyxabardan bolıń oynayman dep. Gáp tiymesin aydıń ǵana shánińizge, gáp tiymesin. Amaniyazovlar shańaraǵınıń húrmetleri, shıńı, yashańız, Shortanbayshı miymanlarımız. 1 millionǵa sataman. Oyna, oyna, sheyirmeni ataman. Ey, zor oynasań, arzanıraqqa sataman. Oyna, oyna, sheyirmeni ataman. Alaman deseń, 1 millionǵa sataman. Aha, oyna, oyna, sheyirmeni ataman. Ey, zor oynasań, arzanıraqqa sataman. Ey, sen alasań, sańa sawǵa etemen. Ina sańa sheyirme. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. shabamız, qánekey, aǵayin. Aha, pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Al. Jigit keler alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan kúnlerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Ay, bárekella, Xorezm wálayatınan kelgen, Gúrlen rayonınan kelip otqan ákeler, apalar, xosh kelipsizler. Yana bir bara toylar múbárek bolsın deymiz. Usı ortanı qızdırıp atqan bólelerdiń húrmetine taǵı da bir shoq-shoq qosıqlardan dawam eteyik, márhamat. Oynaǵan ayaq-qollar talmasın, toylar toylarǵa ulasqay. Aha, bóleler, yaqshılap, márhamat, qollar. Dáryadan hár yanda, ashıqlarıń hár yanda, dáryadan hár yanda. Ne bilsin olar janım, ne bilsin olar janım, ey, hayalıń men tamanda, ey, hayalıń men tamanda. Men bir yan, men bir yan. Rústem kúyew Gúrlennen kelgen, xosh kelipsiz, márhamat. Kelinler tayar. Abat aǵanıń bóleleri, qala berse, minekey, shımbayshılar, gúrlenshiler. Rústem áke. Hey! Qızıl kóylegiń reńgi júregimdi qanıdı. Bir keleseń sallanıp, periler sultanı deyin. Qızıl kóylegiń reńgi júregimdi qanıdı. Bir keleseń sallanıp, periler sultanı deyin. Bir keleseń sallanıp, periler sultanı deyin. Ala kóz, ey, qara kóz. Rústem áke, mákan bolıń, ey. Ey, qara kóz. Ey, raxmet, raxmet, salamat bolǵaysızlar. Al endi jaslarımız tayın bolǵan bolsa, jaslar zeynine shıǵarıp salayıq toyxana. Áziz, Áziz, aynalayın, qaraǵım. Jollarıń biyqáter bolǵay. Aman-saw aylanıp kelgeysiz. Áwmiyin, aǵamızdıń berip atqan aq tilek, pátiyaları, duwaları Alla. Kamera aytsa, ózi júrsin de. Ya, bul kemshi joq. Raxmet bárine. Keyin qonaǵım ózim kútemen dep qoyıp. Qanday boladı? Qanday boladı? Hámmege densawlıq, awızbirshilik, jumısıńızǵa tabıs tileymen al. Raxmet, raxmet. Al, kiyatırǵan bayramlarıńız benen al. Raxmet. Atın ayttıń ba? Aytpadıń ǵoy sen.